Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 4, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Paletwa khuapi bom an thlak ṭum ah khan mithi pahnih le hriamhma ngah 23 an um, tiah AA in thu an suah. Mipi ralkap hnenah ralhrang pariat an pe aw. Kyaukphyu do-awknak ah ralhrang 30 tlun an thi. Hamas in Gaza do-awknak cemter dingin USA ih thuburmi cu a rei hlanah kan let ding an ti. Putin in USA a hro timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Paletwa khuapi bom an thlak ṭum ah khan mithi pahnih le hriamhma ngah 23 an um, tiah AA in thu an suah. Chin ramkulh thlanglam Paletwa khuapi bom an thlak ṭum ah khan mithi pahnih le hriamhma ngah 23 an um, tiah AA in October ni 2 zan ah thu an suah. Nunnak liamtu pawl cu nunau pahnih an si ih hriamhma ngahtu pawl cu Rakhine ramkulh ihsin Paletwa khuapi ih ra certu pawl an si. Mithi pakhat sawntu cu Paletwa mi a si. A dang pakhat sawn cu Rakhine ihsin ra certu a si. Hriamhma ngahtu pawl ahcun Paletwa mi an tel lo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Ralkap Kawngsil in kan dung September ni 30 sun nazi 12 luan hrawngah Paletwa khuapi Myuma veng sung hmun thum lenglo ah raldonak vanzam in pawng 500 ih rit bompi cang an thlakmi a si. Bom puak ah mipi menmen an thi ih sizung telin inn hra hnak ih tam a kang, tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralkap Kawngsil in AA control ram ah September thla sung vanzam in bom an thlaknak pawl ruangah pengpi pathum ihsin mipi menmen 23 an thi ih 49 hliam an tuar, tiah AA cun October ni 3 zan ah thu an suah. Ralkap Kawngsil in September thla sungah AA control mi Rakhine ramkulh Kyauktaw, Tantui le Chin ramkulh Paletwa peng pawl ah vanzam in bom an thlak. Vanzam bom thlaknak in Kyauktaw mi minung 20 an thi ih minung 21 hliam an tuar. Tantui khalah minung pakhat a thi ih minung panga hliam an tuar. Paletwa khalah minung pahnih an thi ih minung 23 hliam an tuar. AA le ralkap kawngsil pawl hi tuah Rakhine ramkulh Kyaukphyu, Sittwe le Rakhine ramri hmun thum ah an kap aw rero lai. Cuih do-awknak pawl ah ralkap kawngsil lam minung tampi an thi ih an sung neknek, tiah AA in September ni 29 ah khan thu an suah zo. Ralkap kawngsil hin an sun tuk ruangah a nu neh lo hleitawl a vuak ti bangin mipi pawl parah nasa tukin an ṭuan ciamco, tiah AA cun an sim. Mipi ralkap hnenah ralhrang pariat an pe aw. Karenni ramkulh operation ih ra tel ralhrang pahnih cu an kutkai ralthuam pawl kengin in rak pan, tiah KNDF in thu an suah. September ni 30 ah khan Luaikaw hrambun Khalaya 261 Battalion ihsin ralhrang pahnih in ralthuam kengin in rak pan. An pahnih in ralkap kawngsil in lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar an si ih MA1 meithal zun hnih le cerek ṭhenkhat an rak keng thei. Khua ih an um lai ah ralhrang pawl ih pawṭa suai an tong ih 2024 ah khan thla thum sung training an kai ih Luaikaw khuapi ah an rak kuat. Cutawk ihsin ralram ah an kuat sal ih operation an neih lai ah khan ralkap kawngsil ih cangvai dan an duh lo ruangah ra tlansuak an si, tiah ralkap thar pawl cun an sim. KNDF cun in rak pantu pahnih cu an ṭulsammi pawl kan bawm ih ralkap hmunpi ah ṭhaten kan tuamhlawm. Ralkap kawngsil pawl an nun khuasaunak ding hrang hnakin mipi ṭaang sungah ra lut sawn uh, tiah KNDF cun ralhrang pawl an forh. Karenni ramkulh Dimosu le Pharusu peng pawl ah ralkap kawngsil in minung 1000 lenglo hmangin hmunram an nor rero. August thla ihsi khan Dimosu peng sungah ṭanhmun an khuar ih Pharusu hrambun ralhrang kem pawl tiang minung thazaang le rasin pawl an rak kuat, tiah KNDF ṭuanvo neitu cun a sim. Kyaukphyu do-awknak ah ralhrang 30 tlun an thi. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng sung AA hmunram ih lut ralhrang pawl cu AA ṭangrual pawl in rel lo takin an rak nuai ciamco ih 30 tlun an thi, tiah hmunram um pawl in an sim. Himi ralhrang pawl cu Major pakhat in a kaihhruaimi pawl an si. Kyaukphyu khuapi Likhamaw, Piate, Tapiu Ṭawng, Kalaba khua le Malacun kiangkap pawl ah an kap aw. Ralhrang pawl mithi an tam tuknak hmun cu Kyaukphyu khuapi thawn peng 10 hrawng ih um Kalaba khuakiang Kawtu tlangtluan ih September ni 29 do-awknak ah a si. Do-awknak ih thi Major pa ih hmin cu kan zingzoi rero lai. Minung 30 tlun an thi tiin thu in rak than. Himi ralhrang pawl dung an sip ih ralhrang dang an lut lala. Cu pawl thawn an kap rero lai ih do awknak khal a sosang tuk, tiah thuthang hram cun a sim. AA cun Kyaukphyu khuapi lak do awknak cu kan dung January thla in an thok ih nasa takin an nam. Danyawati lawng ralkap hmunpi kiang ih ralkilnak camp pawl tiang la fel ngah thei ding khawpin operation an hlawhtling zo nain May thla ni 28 ih linghnin nasa tuk a thlen ruangah operation an cawl lawk. Cumi sungah ralkap kawngsil in vanzam in minung an silkhah ciamco ih AA control ram khalah vanzam, ralthuampi le drone pawl hmangin bom an thlak ciamco. Raldonak lawngpi khal in an kap. Cumi hnu ihsin hmunram an nor ciamco ih AA camp ṭhenkhat an laksak ngah thei. Kan dung August thla le September thla thok ihsi cun AA pawl in beipi an thlak ciamco sal ih ralhrang camp ṭhenkhat an laksak ngah thei sal. August thla ni 20 hrawngah khan Likhamaw khua ah nasa tein an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 100 lenglo an thi. Cuhleiah tuinaite do awknak khalah Kyaukphyu le Ramberry tawknak tipi par ih an retmi ralkap kawngsil ih raldonak lawngpi pakhat khal howitzer in an kap ngah ih a kangsiat thluh, tiah AA thuphuangtu Khai Tuk Kha in a sim. Kyaukphyu peng sungih do awknak thawn pehpar in AA lam cun thusuah an nei hrih lo nain Rakhine ramkulh sung hmun thum ahcun do awknak a um ringring ih ralkap kawngsil lam tampi an thi zo, tiah AA in September ni 28 ah khan thu an suah zo. Ralkap kawngsil hin an sun tuk ruangah do awknak um lonak hmun khuapi khuate pawl ah mipi pawl hmuibat hrim in raldonak an tuah. Curuangah mipi pawl khal kan ralrin tuk a ṭul, tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hamas in Gaza do awknak cemter dingin US ih thuburmi cu a rei hlanah kan let ding an ti. Hamas cun Gaza do awknak cemter dingin USA ih thuburmi remdaihnak khuakhannak kul cu a rei hlanah kan let ding an ti. USA cun tlawngkai ni khat ni ah remdaihnak khuakhannak thupi 20 a bur. Gaza ih do awknak cawl ding, kaihkhihmi pawl suah zalen ding le Hamas ih ralthuam hlon lo ding pawl khal a tel. US President Donald Trump cun Islamic pawl cu an ruahnak cohlang dingin a forhfial hai ih cumi an tuah lo a si ahcun riahsiatza netnak a thleng ding tiah ralrinnak a pe. Qatar ih Al Jazeera media in thu a suhnak ah Hamas cun cuih khuakhannak cu tlawngkai ni khat ni ah an cohlang ih a thaizing ah ramsung le ramleng thurelkhawmnak an thok zo tiah Hamas cun an sim. Hamas cun do awknak le thah awknak pawl cemter dingin ruahmannak cu relkhawm a si ding an ti. Hi thu thawn pehpar in timtuahnak an nei zo ih a rei hlanah an dinhmun an phuangsuak ding tiah Hamas cun an sim. A hlan ih kahcolh lungkim tlangnak thurelkhawmnak ahcun Hamas cun Gaza ihsin Israel ralkap pawl cu an zaten an suak thluh ding an ti ih tuih dinhmun ziangvek a si ding ti cu zohhliahtu pawl in an zoh reromi a si. Putin in USA a hro. Russia President Putin cun USA in Ukraine hnenih long range missile pawl a rak pe asile ram pahnih pehtlaih awknak a siatsuah thei ding tiah ralrinnak a pe. USA ram hruaitu upa pawl telin Vice President JD Vance pawl cun President Donald Trump in USA ih long range Tomahawk cruise missile pawl cu Ukraine hnenah pek a tum thu an rel. October ni 2 ah khan Russia ram Sochi khuapi ah leitlun huap ramleng thuhla mithiam zet pawl tonkhawm awknak an nei ih cuih meeting ah Putin cun Ukraine hnenah missile pawl an pe asile ralbuainak a sosang vivo ding ih ṭhathnemnak zianghman a nei lo ding. Tomahawk missile pawl cu Russia hrangah ṭihnungza thil thar an si ding. Asinain Russia ih vanral kilhimnak cun olsam tein a kapdarh thei ding a ti. Tomahawk missile pawl cun leilam do awknak khalah Russia ih tumtahmi a thleng danglam thei lo ding. Asinain Putin cun USA in Ukraine hnenah a missile pawl a rak kuat asile USA le Russia pehtlaih awknak lawng a siatsuah ding a ti. Trump in Russia cu kum 3 le hrek sung rori a veng hnen ram fate sawn a do rero nain a neh thei cuang lo. Curuangah Russia cu cahnah pawpi vek men a si, tiah Trump in a rak rel dah. Hi thu thawn pehpar in Putin an suh tikah Russia cun Ukraine cu a do rero ko. Asinain NATO in pumhlum in a bommi Ukraine ram thawn do rero sawn kan si. Ngaingaite ti ahcun Russia sawn hi ram tampi komkhawmmi NATO ṭangrual pawl thawn do rero sawn kan si. Cucing hmanin Russia cu hmailam panin a feh rero lai ih rallam a tumtahmi ah a rinsan aw zet. Hivek dinhmun ah Russia cu cahnah pawpi kan ti asile NATO in ziang a tuah ding ti kan ruat thei ko ding, tiah Putin in a let. Putin ih simmi thawn pehpar in White House cun zianghman a ṭong hrih lo. Putin cun Trump cu Russia le Ukraine karlak ih kahcolhnak tuah theinak ding hrang a zuam rero ruangah a lawm zet. Cule August thla ih Alaska ramkulh ah Trump thawn a biakawknak cu a ṭha zet. Ukraine buainak thawn pehpar aw khalin a cang theimi cinfelnak an relkhawmmi cu a ṭha tuk a ti ih Trump thawn biakawk cu a hahdam zet, tiah Putin cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.